Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão konsidera saudozu David Alex Daitula nu'udar komandante ida ne'ebé di'ak tebes iha tempu rezisténsia. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, sábadu semana ne'e, vizita abrigu saudozu David Alex Daitula no vizita muzeu iha suku Samalari, postu administrativu Baucau Vila, munisípiu Baucau, hodi haree direta abrigu ne'e. Iha vizita ne'e Xanana Gusmão hetan esplikasaun husi veteranu sira kona-ba momentu ne'ebá saudozu David Alex ho nia maluk sira subar iha fatin ne'e, no iha abrigu ne'e mak saudozu Daitula hetan entrevista husi saudozu jornalista Max Stahl. Hafoin vizita abrigu ne'e, komandante em xefe FALINTIL no atuál Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão hatete saudozu David Alex Daitula nu'udar komandante ida ne'ebé di'ak tebes hamutuk ho komandante sira seluk ne'ebé mak luta ba libertasaun da pátria. Komandante operasionál di'ak tebetebes ida maka Daitula. Iha barak, iha Koroasu, iha Faluchai, iha buat ne'e. Mas iha sorin ne'e Daitula. Tanba ho Daitula ita bele sosa kilat ho kilat musan husi jenerál sira. Ho farda tan, ho sapatu tan. Dala ruma ita tempu la iha atu hasai sapatu husi soldadu Indonézia mate ne'e, tesi de'it ain lori. Maka ba kore iha akampamentu ain ne'e, loke tiha kuak ida hatama tiha ba. Ida-ne'e. Ne'e mak ita-nia gerrilla úniku iha mundu tanba la simu apoiu militár. Kilat ho kilat musan. Gerrilla la'o nafatin ne'e tanba komandante sira hanesan Daitula. Klaru, ita labele, soldadu hotu-hotu labele dehan moris hotu. Barak mate, komandante seksaun mate, buat ne'e, mas ho ida-ne'e, ne'e duni onra boot ba Daitula ho komandante sira seluk ne'ebé haka'as an ho matenek, ho kbiit komandu nian, bele ita hetan nafatin kilat foun, kilat musan foun. Tanba ne'e, iha fatin ne'e, Daitula, ami la haluha ó. Ó ho komandante sira hotu-hotu ne'ebé ami hatene. Imi, ho imi-nia kapasidade komandu, maka gerrilla bele reziste to'o povu duni tiha inimigu husi ita-nia rain. Iha okaziaun ne'e mós xefe governu Kay Rala Xanana Gusmão promete sei hadi'a abrigu ne'e, nune'e mós husu ba entidades hotu atu hakerek istória, atu nune'e bele prezerva nafatin istória no memória rezisténsia nian. I ne'e, perante hotu-hotu, ha'u promete sei mai haree fatin ne'ebá, tanba sai nu'udar sítiu fatin istóriku ida iha ita-nia funu. Istória sira-ne'e mak ha'u husu ba imi hakerek, hakerek tanba ita baruk-teen. Ita em vez de hakerek istória sira-ne'e, hodi fahe ba alunu sira, hodi sira bele hatene katak, oh, lae, ita nonook de'it, malae sira mak mai hakerek tiha, hakerek tun sa'e, mak ne'e ona, lae. Ne'e duni, ita-boot, ba imi hotu, tuur hamutuk, ko'alia, konta, ko'alia hamutuk, itu, tesi, fulan ida-ne'e, tinan ida-ne'e, fulan ida-ne'e, fali tinan ida-ne'e. Hodi ita-nia istória ne'ebé ita mak halo ne'e, ita-nia istória ita mak hakerek ba labarik sira-ne'e. Kuandu boot mai lee, sira iha orgullu. Saudozu David Alex ho naran koñesidu Daitula, nu'udar Vise-Xefe Estadu Maiór FALINTIL no Komandante Rejiaun Baucau, ne'ebé hetan kapturasaun husi militár Indonézia iha loron 25 fulan Juñu tinan 1997, ne'ebé mak to'o daudaun ne'e família no Estadu seidauk hatene nia rate no seidauk hetan nia ruin. Ekipa kobertura, GMN.